Āsevanapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa āsevanapaccayena paccayā. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayā. Anulomaṃ gotrabhussa āsevanapaccayena paccayo. Anulomaṃ vodānassa āsevanapaccayena paccayo. Gotrabhū maggassa āsevanapaccayena paccayo. Vodāna maggassa āsevanapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo.